ɗum ɗo ɓennayi ok o fuɗɗike golle ɗen mais quelque temps après no artiri ko inoyte ɓe artoyni ɗo reni kono o yimi fuɗɗino ka ko kaari e kaari ko maire jo kaarijo ko député jo kaarijo ko gouverneur jo kaarijo ko ɓeɗo ɓe o ƴettande ka responsabilité on o ɓorna ɓen ɗon o ɓortike dolo kingilan ni o jokka haaju makko pendant 4 ans haraymo hoore jama on ɗo bon 3 ans et quelque joni timma joni 4 ans ko ni kañum kadi 2016 o waɗirno ko politique ko haala wi on nani taw Poutine ko woli kon hoore makko ka Poutine inni qu'il est intelligent ko politique ɓe woni en réalité o gollitiri ɗo piiji bussi artugol ka laamu mi natata ɗo e détail ji piiji goo parce que miɗo mari message kadi mo waɗanoytamo mi ala guerde mi comprometta kono fi lannugol on chapitre ɗon mi ƴetti ɗo tangan on fof fi yewtugol on ɗum ɗo 1h14 minutes komi faala en yetade cool down walline ɓerɗe moɗon mi ara noon mi yeeti on ɗo fiyo welu on na ɗum fiyo inno ok lannima yaltuɓe woni ko luttuɓe fof koye fena tola woli non joni annane fof a wonnoɗo miɗo anduno c'est négri o ni eni ko wañuɗo finalement na jooɗiɗo eɗa wiide tola ya wolino par ce que mi woli ko yiɗuɗa ko na ko yiɗuɗa mi wowli na ko añuɗa mi woli mi yeetima ko tawata ko kañum ko joni noon attention mi sakkitora ɗon o ardi e doole mo wawi nomde juge ɓe justice fi affaire immigration o ko justice feerejo juge ɓe ɓen ko ɓe feereɓe iɓe seedi e ɓeeɗa mo mari pouvoir nomugo juge ɓe ɓe o faalaɓe mo wawi ɗo par exemple innugol o sanji ɓe e juge ɓe fop o watti woɓɓe goo jonna ɓe consigne kala mo ñaawoyɗon inne wota on jonnumo noon kala mo ñaawuɗon wota on jonnumo fes ndaare no trouviro moyen ton ara on jonnoyalɓe mo wawi wadde ɗum ɗo ça ce n'est pas exclure même si mo wawi wiwgol ok mi waɗi ɗum ɗon kala mo ñaawuɗo wota on jonnu mais hikkiteɗo yeeso on ɗo wiwgol ngol no min alama jonnude second chance hari ara num ɓe warno ɗanningol montre on inna bon min jonnima ya wonu ɗo min nattatama taw ma hiɗa mari wawgol waɗugol appel c'est à dire appel wiwgol décision juge jo ara noon o ndaral moƴƴa mi faala yo dartu mo wawi wiwde hande kadi min alama jonnude on sens parce que a seppu arduɗa ka keeri jon noon parlant justement ɗin keeri ɗon nane min ni en ko piiji tati mi woni en e laɓɓinande o natta yimɓe ɓen fof o ala suɓude kala innama ko immigré o natta e ɗum ɗon mi sendinani en ɗum ɗon hewtaa mi juuta deuxiément no wiyede mo kala ka naatiri ɗon ko ɗon nattitirte ka haala ɗo kadi mi nani ka mi yeeto en ɗo saria international hino wi'i sa natta e goɗɗo ko ya nattumo ka leydi makko ko ɗum waɗi sa natta e mo a hendoto kaydiji leydi ndin fiya wawo ƴawnugol mo e avion parce que goɗɗo ƴawata e avion o ala document de voyage titre de voyage no wawi wonde laissez-passer no wawi wonde passeport makko dans certains cas no wawi wonde permis de conduire makko en tout cas ko identifiata wiya ko haari ko kaari nationalité makko no e kaydiri ni ko ɗum ɗo saria international on waɗi fiyo pilote jo wawa jaɓude goɗɗo ƴawa e nder avion wal mo yaade leydi go ko ɗum waɗi siɗa waɗɗade ya e leydi ɓe landoto mayɗa mari visa ni leydi sa ala visa ni leydi ɗa ari kaydi ni leydi sa ala ɗiɗo ɗiɗi ɓe watama ƴawnude ɓe nawama gasata sina hara koye nder leydi wotir ndi wonɗa jindude en tout cas sa lumba e keerol ɗiɗo ɗi jogete taw ɗum ɗo ko saria international o minen e wolande fii kala non hiɗa mari ndin kaydi leydi ndin kadi ka wonaɗa addede ɗon no mari droit jaɓugol ma salagol ma cede on mi naɓa en ko feƴƴi kon entre Algérie et France tiktoker ɓe nanganoɓen influenceur jo goo nangano wonanoɗo nattede France mo mari kaydi nattede kan Algérie mo mari kaydi algérien no anda few ko algérien jo o ƴawna fese avion o adda ha o hewti ka makko Algérie kaw tippoto ɗon o naata algérien ɓe wi way ko algérien jo way meɗen andi fi makko kono min jaɓatamo ni fiyo no jaɓatamo kono ɓoyi ko neɗɗo amen kono ko neɗɗo mon kañum kadi naka leydi mon o yuri mo bonni wi kono ko onon ton o bonni minen o bonnaɗo ɓe wawi mo salade ko ɗum waɗi artugol mon noon lagine e yi wonɓe ɓen Allemagne fewnɗo fi nattugol ɓe ambassade on hino négocidude e gouvernement allemand on identifiya ɓe ha gañum kadi ɓe hendo kadi mbuuɗi ɓe yoɓe ma ɓe fode balle ɗe ɓe waɗante si ɓe jaɓi ɓe natte
ça veut dire ando wona do wiye donc ka frontière natterteɗa Mexique ino wawi ɓe wiide na citoyen jo amen ni donc on artirtaɓe ko ɗum waɗi seede on non mexicain ɓe ɓen tigi ɓe tawata ɓe andi ko mexicain ɓe ɓe wi ɓeɗo artataka amen par ce que ko bandika wiwɗon ɗon ko ɓe bandika moɗon menen kadi ko ɓe bandika amen ɓe arata ɗo menen kadi ɓe jiiɓa men leydi ndi ƴawteɓe kañum kadi ɓe nattu avion wal ngal militaire ɓe ɓen arɓe tippini ɓen avion wal ngal kañum kadi ɓe jaɓi ɓe salike ngal tippiɗo yimɓe ɓen ɓe hotida e kañum kema woɓɓe yini négociation no waɗede ɗum ɗo fof ko momami yettanade koye andu saria international on jaɓaya nattire ɗon fi kala ko ɗon nattirɗa wonɓe wiide ɓen kañum kadi kaka frontiére arɗa landiɗa donc arɗa landiɗa kon ka frontiére ɗon ma lumbi gasa frontiére on alano kaydi ko sabu ɗum ɗo woɓɓe no wawma nattude frontiére ko tati woodi woɓɓe ni nayi ko frontiére aérienne natirgol ngol ka weeyo mo tawata on frontiére ɗon ko imaginaire par ce que ko on to woni mo wawi wonde ka sera ka jorndi mo wawi wonde kañum kadi ka nder jorndi tigi ka nder pays nder ton ala natinomo kono ko on to wonata ko franchisoɗa zone international on ka aéroport ko giɓi ɗo woni frontiére o fi kala ka nder leydi tigi wono Conakry ɗo Conakry ari da frontiére e pays wonɗo takkoɗo kañum tigi en tant que tel aéroport Bessia on kono aéroport Bessia on ɗon ino mari di frontiére e pays ji ɗin fof dallo mon ɗo sabu ɗon donc pratiquement ko frontiére on non ɗon sa ari a landike ɗon ino wawi wasi ka keerol arnoɗa landiɗa sénégalais jo si ari landike réfugié Conakry ka aéroport Bessia ɗon hara ino wawi wasi o arno Tambacounda ma o ari ka frontiére Laguiné c'est-à-dire Koundara e Sénégal o ari o landi ɗum ko même poids mari ko même valeur jogui goɗɗo ƴetta laakun ha gasa waɗɗo kun laakun ɗo bateau ha ara hewta France Rouen so hewti ɗon o lando kaydi ka frontiére ɗon ɗon kañum kadi ko frontiére maritime ko keerol ngol non hakkunde zone international on e ndi leydi ɗon troisiéme frontiére on ko on frontiére tawɗo non ko leydi tin ko yo ɗon seppete yahi ha naate ko ɗiɗo frontiére ji mi andi fim no woodi non frontiére go kañum kadi waɗa ɗo imaginaire mo tawata si ari a naati e ambassade pays mo tawata on pays ɗon on ko leydi ma an kono a naati ka nder ambassade makko ɗon ɗon kañum kadi ko frontiére a naati ɗon ko ɗi woni 4 frontiére ji ɗi mi andi ɗin ka saria international ko ɗum waɗi goɗɗo goo o persécuté no dans un pays o yimmi yoyi o fattoyi e nder ambassade woɓɓe o wonno ɗon o daɗi ɗon on haa ɓe organise konno o yalteta ɗon ɗum ɗon inon anndi mo o créateur jo ɗum on Wikileaks ɗum ɗon mi jonnu en tun entre parenthèse on anndu wondema frontiére égal frontiére naafi par ce que a seppi ari ka leydi ɗon et par conséquent frontiére entre Laguiné et États-Unis ko aéroport on donc si ɓe natta e goɗɗo o taw ngulu fes ɓe nattata on Venezuela ɓe nattata on Colombie ɓe nattata on Mexique ko ɓe naɓata on kaka aéroport fi kala on seppuno naatuɗon ko ɗon ɓe ƴawnata on ti avion ɓe natta on tigi Laguiné ɗum ɗo mi faala yo laaɓa jama on fes fi kala o inni we gonna return them where they came from now where they came through o woni e wiide where they came from ko on to ɓe yiwi where they came through ko honto ɓe naatiri donc jentite moƴƴe anglais makko ne ɗum ɗo kadi mi laɓɓinana jama on par ce que ɗum ɗo kadi no wowlede do buusa ore o natta jama on ko Mexique en seppay en yitoye kadi ɓe rewnoɗin ɗin bandiji ɗon fof dolunoɗe ni e ni et puis hara ɓe ɓurti noon hamƴude ɓe ɓurti ça n'arrivera pas ɗum waɗata d'accord walline donc fondoji moɗon tammum ɗum joni mi yewtoya ɗum ɗon e nder live ɗin mon sella jom ɗum dartude e meɗen